Djabièrnè anochi na un kas situá na Mahuma a surgi un problema entre pareha unda e hòmber a maltratá e señora severamente i ku un arma di kandela. E señora aki a keda tur na sanger. E hòmber ku e arma di kandela den man a bandoná e sitio bai direkshon nòrt. Polisnan a yega mesora na e adrès di e kas pa asina tuma dato, miéntras otro patruyanan den área tabata buska e sospechoso. I nèt pabou di rotònde Mahuma a topa e hòmber aki. Mesora polis a detené i a transport'é pa warda di polis. Na e kas, ambulans a presentá i a brinda asistensia médiko na e señora. Tambe a haya e arma di kandela bentá meimei di kaminda. Departamento Forensiko a saka potrèt di e arma di kandela i a tuma esaki den beslag. Djasabra den oranan di merdia polis a keda informa ku na un kas na Madiki Kavel un hòmber lo mester a yega i menasá e señora. Di biaha polisnan keda dirigí na e dicho adrès. Na yegada di patruyanan a realisá ku tabata e kas unda riba djesun di yanüari 2023 durante den oranan di anochi un hòmber a maltratá un señora di edat severamente, lagando e basta heridá na su kara. Despues di e akto e hòmber a bandoná e sitio i a regresá kas bèk i a bai traha manera nada un pasa. Pero bon kordinashon ku polis i e trabou a logra di enkontrá e dicho hòmber aki, polis a papia kuné i a detené na pia di trabou. Tambe a transport'é pa warda di polis debí ku a maltratá un señora severamente. Pero dies dia despues, e dicho hòmber aki a haya bèk su libertat i un ratu despues a bolbe na e mesun kas, pero e biaha aki Hòmber lo mester a menasá e dicha señora. Promé ku e patruyanan por a yega na e adrès, e hòmber lo mester a bandoná e sitio. Un biaha mas, polis a papia ku e señora i a tuma deklarashon di e denunsia. Departamento di Reshèrsh ta na altura di e kaso aki. Djasabra tardi den oranan di kuator riba LG Smith Boulevard na Paris Beauty Salon un persona di edat den un manera of otro lo mester a trot su besera basha bitrina di negoshi abou, drenta paden y lastra un persona algun meter cu su Honda Fit. Mesora patruyanan di playa y tambe polis di trafico a keda dirigi na e sitio cu maximo urgencia. Polisnan di playa a bin encontra cu glas kibra y momento a drenta e negoshi a bin encontra cu e dicho Honda Fit. Persona di edat na stuur di e Honda y un persona cu a keda lastra a resulta levemente herida. Ambulans tambe a presenta na e sitio pa asina haci un chekeo medico na ambos persona. Polis di trafico tambe tabata na e sitio unda a tuma dato di tur hende cu por a wak e sucedido. Takenwagen di seguro mester a presenta pa asina saca e auto y tambe polis di trafico a tuma nota cu e persona di edad cu tabata stuur e Honda Fit no tin rijbewijs. Djasabra tardi riba kaya Betico Cruz, poko pabou di ex Seitar Store, un jeep a bolter. Mesora unidadnan polisial di Playa a presenta na e sitio. Aki e agentenan polisial a bin enkontra ku un Suzuki Jeep basta daño material banda robes di outo. Segun e shofer el a perde kontrol, dal den e tubonan ku tin banda di kaminda i asina a bolter ku e jeep, kai bek riba su kuatro wielnan. E shofer mes no a resulta herida pero si tabata bou influensia di alkohòl. Polis ta mesora detene i a transport'é pa warda di polis pa manehá beikulo di motor bou influensia di alkohòl. Djadomingo anochi, den e birada skerpi di Rooi Frances, un hòmber tras di stür di un pickup Hilux a pèrdè kontrol bai dal frontal di un tronkon di mata. E impakto tabata fuerte i a laga e persona heridá. Aki patruya di Santa Cruz mesora a presentá na e sitio i a pidi pa ambulans tambe presentá pa asina brinda asistensia médiko na e shofer. E pickup no tabata por a kore mas i familiarnan a presentá un rato despues pa asina keda enkargá ku e pickup i bai kuné pa su destino. Polisnan di Santa Cruz a tuma datos di e aksidente aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.